Rwngnok mwrwknai tongo khoroknwi, haiphano rwngnogo hapkha sikok. Rwngnogo mwrwknai khoroknwi tongwibo sikok mangkhor hapmani koktwma. Horo rwngnok mwrwkya karwi nogo thang thuio hwnwi kok silchamung mwrwknairokni sakao. Madhupur High Secondary rwngnogo tabuk bai wainwi dasa hapkha sikok mangkhorok. Puilao sikok mangkhorok hapmani Madhupur High Secondary rwngnogo, yagulo haino hai sikok mangkhorok bai manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasui phaijaokha haino hai Madhupur High Secondary rwngnogo sikok mangkhor happaimani koktwma. Mwrwknai tongo khoroknwi. Khoroknwini bisingo khoroksani mung wngkha Nirmal Debbarma, bo Panchayat Booth Kasku, tei khoroksani mung wngkha Panchayat memberni bwsai Dhrubo Saha. Borok khoroknwi o rwngnok mwrwgo. Rwngnogo mwrwgwi tongwibo sikok mangkhorok bahaikhe hapnani nang hwnwi swngna thangkha hinkhe kok silchamung kasui phaikha. Mwrwknairok rwngnok mwrwkya karwi nogo thang thuio. A jora sikok mangkhor sep manwi rwngnogo hapkha tei khogwi twlang thangkha manwi khwnwi. Laithanai pha salni hor kuthugo sikok mangkhorok bai Madhupur High Secondary rwngnogo habwi manwi khwnwi ligi lagai khlai kwlangjakmani koktwma. Kwbangma office room ni simi chengwi classroom kwbangma tala swbaijak nukha, almari rokni manwi khwnwi documents rok ligi lagai khlai kwlangjakmani phung aichugo rwngnok phiyokna phaiwi nukphaikha. Principal room, library, maimisongma room, vice principal room khobwi joto room rokni tala swbai kwlangkha sikok mangkhorok. Yagulo almari roknibo tala swbaijakha tei manwi khwnwi rokbo ligi lagai khlai kwlangjakha. Tabukbo sai manyakho tamo tamo khokjakha, bwswk rangmari rokni manwi rok khogwi twlang thangjakha tei rang cash bwswk rok nahajakha. Haiphano khakamung rang morokni manwi khwnwi rok khogwi twlang thangjakhana hwnwi. O patimung rwksawi Madhupur High Secondary rwngnokni rwng phwrwngnai sikok mangkhor habwi manwi khwnwi khokjakmani patimung rwksawi khlaikha mamla Madhupur thanao. স্কুলে ওই তো চোর। কয়টা রুম তালা ভাঙছে বোন? আমরা ওই 8:30টা রুমে 8টা? তালা ভেঙেছে। কোন কোন রুমের ভাঙছে এগুলি? তো principal, vice principal, mail staff, office. Office. কি কি ছিল রুমের মধ্যে? ওখানে তো কিছু না, তারা তালা ভেঙেছে আর কাগজপত্র ইয়ে করছে, তো বাইর করছে, আর এই কিছু জিনিস নিছে, ল্যাপটপ ট্যাপটপ সব আছে, কিছু নিছে না। না, অনেকগুলি যেমন আলমিরা মানে খোলা অবস্থা রয়েছে। খোলা, আর কাগজপত্রগুলো তারা এলোমেলো করে বের করে দিয়েছে। এই। আপনার কি মনে হয়, night guard duty কালকে ছিল? হ্যাঁ। তো কি করে চুরি? তো বলেছে যে ওরা 4টা পর্যন্ত ছিল এখানে। না, তাহলে চুরি কি করে হলো? নাইট গার্ড যে ঘরে ঘুমায়, ওই ঘর তো তালা ভেঙে গেছে, নিয়ে গেছে তো চুরির দল নাকি? তাহলে নাইট গার্ড কোথায় ছিল মনে হয় আপনার? আমরা তো জানি night guard duty করে, তো আজকে ও তো বলেছে যে 4টার সময় এই স্কুল থেকে গেছে, তো 4টার পরে এই ঘটনা হয়েছে, নাইট গার্ড তো বলেছে এই কথা। না, প্রায় সময় অভিযোগ ছিল নাকি নাইট গার্ডটা ঠিক মতো ডিউটি করছে না, ডিউটি করলে চুরি কি করে হয়? দুজন তো নাইট গার্ড ছিল নাকি? নাইট গার্ড তো আছে, কিন্তু আমাদের তো, আমরা তো এরকম কোনো ইনফরমেশন পাইনি। নাইট গার্ডে জিজ্ঞেস করেছিলেন কারা ডিউটি ছিল কিনা? হ্যাঁ। কি বলছে তারা? আছে, তারা দুজনেই ওই নির্মল বাবু ছিল। আপনারা এখন কি ভূমিকা নেবেন? থানা জানাচ্ছেন ব্যাপারটা? হ্যাঁ, থানা তো আমরা জেনেছি, থানাতে আমরা ইনফরমেশন দিয়েছি, তো থানার তারা তো এসেছে, সব কিছু দেখেছে। অভিযোগটা যে নাইট গার্ড ঠিক মতো ডিউটি করছে না, আপনি এ ব্যাপারে কি ভূমিকা নেবেন? আমরা এখন এসএমসি, আমাদের এসএমসি চেয়ারম্যান তো এসডিএম, এসডিএমকে ডাকবো, আর এসএমসি আর এমএলএকে জানিয়েছি, আমরা সবাই মিলে এখন স্টেপ নিতে হবে। কত টাকা ক্ষতি হতে পারে মনে হয় আপনার? তালাগুলো ভেঙেছে, আর ল্যাপটপ বা টাকা পয়সা যা আছে কিছু নেয়নি। কত হবে? তালাগুলোই ভেঙেছে। এমনি কি মানে জানতে পারছেন যে কিছু নেয়নি, এমনি বুঝতে পারছেন সবগুলো খোঁজ খবর নিয়েছেন? আমরা দেখেছি তো, সব ঠিক আছে।